Proverbios 4:23. Sobre toda cosa guardada, guarda tu corazón, porque de él mana la vida. En la obra de guardar el corazón debemos ser insistentes en la oración, no cansarnos de rogar al trono de la gracia por ayuda. Aquellos que toman el nombre de cristianos debieran acudir a Dios con sinceridad y humildad pidiendo ayuda. El cristiano no siempre puede estar en una posición adecuada para la adoración, pero sus pensamientos y sus deseos siempre pueden dirigirse hacia arriba. El mantenimiento de vuestro corazón en el cielo vigorizará todos vuestros dones y vivificará todos vuestros deberes. El disciplinar la mente para que se espacien las cosas celestiales pondrá vida y sinceridad en todos nuestros empeños. Que Dios te bendiga. Amén.